Nimchaksoa sakantikon angni Sengku Official Channel-ona, angni bimung Sengku Sangma. Degiming da·alni video-ko na·simang thumbnail-o nike ma·signok ine ka·donga. Degiming ia on·gimin obosta 2021 May-ni 14 tariko ong·amo. Degiming iade angade kakket ma·si gimikkore ma·si aganare man·jawamo. Ia dakode kama nokde, mai mai kelki, mai maiko tarigiparangmo, welding ka·gipa ia nokmo, silrangko so·gipa, so·tipgipa nok. Degiming ia video-ko anga an·tangde record ka·ja, Facebook-nikosa ia ka·eming watatenga, indiba kakket iade ong·gimin. Biapde ong·a uan Balat area, Balat domo, Balat bajar, ja·pangon Balat bajar station-on. Degiming ia obosta ong·a. Suani disturb ka·a. Degiming ia video-ko anga Facebook-o nike ia ka·amo aro sing·amo uachi, nebe angade Balatnin, anga Balat area-nin, degiming anga ia video-ko tarie watatenga. Degiming koborko man·soani gitade, agana, welding ka·gipamo, ua silko so·tipgipa welding ka·gipa gas, ua burst ong·a, burst ong·e kamani aganenga. Degiming iasan, degiming angade kobor on·timgipa ong·ja, aro mangmangade ma·siatnasan dege kobor dege, piniknasan, mesoknasan mo angni iade da·alni video-de. Degiming niangbo ia. पेट्रोल गिराया मेरे को। पेट्रोल गिराया ना, इधर तो चला गया मेरे पीछे। तो रख का था, हम करने वाला, तो चला गया था। Oi, oi, gini, gini. কার ঘর? সুমনের ঘর দেখছো তো? সুমনের ঘর। হ্যাঁ? সুমনের ঘর। পিছনে ফুকনের ঘর। হ্যাঁ, ফুকনের ঘর, ফুকনের। ও, আমি ওখানে কাপড় বার করে রেখেছি, বুম বুম করতেছে। Motor एंट्री में हो। Ia video-ko tarianina aro maikoba angni agananio gualani donga ong·ode angko kema ka·china sakantian. Degimin iare tol·gipa ong·ja, iare kaketan, indiba iani video-ni nokmagipa ba saobarangde maikoba ia ka·eming ka·onangnaba donga, gisik sanaba dongamo, degimin kema ka·pachina. Iani koborkode name 100% ong·e ma·sijamo, degimin uan kina·a, welding ka·gipa machine ba gas burst ong·anisan. Degimin na·simang gimikan ma·sigenok ine ka·donga, degimin ia video-ko chakchike nianina sakantikon mitela.